Bonsoir, azul fell-awen. Azul a Ǧamila. Malika Wanas, azul, azul. Yamina, azul. Ɛeslama-nwen. Bonsoir. Ad nɛeddi ad nebdu. Ass-agi ad nexdem ṭajin s lmergaz. Ɛeslama-nwen. Voilà, dagi ad ceɛleɣ i ma plaque. Voilà, dagi ad ceɛleɣ i ma plaque. Ad waliɣ les commentaires-nwen. Yamsa, azul, azul fell-awen akk akken ma tellam. Nniɣ-d ass-agi ad xedmeɣ ṭajin. Ça va, merci. Saḥit a weltma Yamsa. Azul a tasedda, Yamina Nekmuc. Azul a tasedda. Ɛeslama-nwen akken ma tellam, akken i d-nniɣ ad xedmeɣ ṭajin s lmergaz. Iniwet-d kan ma tettwalim-d. Ad tt-neǧǧ ad teḥmu ciṭuḥ. Ǧamila. Ǧamila. Ɛeslama, ɛeslama weltma. Ǧamila. Ǧamila. Ɛeslama-inem a weltma. Ad xedmeɣ ciṭiṭuḥ kan. Une cuillère kan. Xaṭer akken teẓram, lmergaz iṭelliq-d. Atay ulac, même pas taɣenǧawt. Ad neqlu qbel wagi. Lmergaz. Saḥit a Yamsa, imi tettwalim, ça va. Voilà, teǧǧa ad yeqlu, nekk ad gezmeɣ lebṣel-agi-ni en attendant. tt-neqlu qbel ciṭuḥ. Ma ulac uɣilif ad tpartajim la page-agi-inu, s'il vous plaît. Mačči d, c'est pas obligatoire, ma yehwa-yawen. Juste kan ad ken-id-smektaɣ, peut-être tettuyem. Init-iyi-d ma tettwalim neɣ ur tettwalim ara. Lmergaz, ma tzemrem ad txedmem snat, tlata, ad tgezmem les petits morceaux, hein. Ẓriɣ i tmurt kullec ɣlay, malheureusement. D lbaṭaṭa i d taneggarut, tebḍa acḥal. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen i wid i d-ikecmen tura. Ad t-neqlu kan ciṭuḥ, et ensuite ad t-id-nekkes. Ad s-nernu ticcert. Lliɣ gezmeɣ déjà ifelfel n ṭerci. Wa ticcert ad tt-gezmeɣ kan akka d tamecṭuḥt neɣ ad tt-terrapim. Voilà, c'est ça. Daxel n zzit-agi, ad neqlu lebṣel, ticcert. Ma twalam lmergaz-nwen yefka-d aṭas n lidammen-is, neqsewt-as, ǧǧewt kan à peu près 1 à 2 cuillères s wacu ara teqlumt lebṣel-agi. Ad s-rnuɣ lebṣel, ifelfel n ṭerci. Ma ur tesɛam ara, maɛlic, xedmemt kan lebṣel, ticcert. Voilà. Je suis en live, hein. Merci. Voilà, teqluɣ ciṭuḥ. Voilà, serɣ akka tadimt. Akka, normalement tettwalimt. Voilà, dagi. Tagi d zzit n tzemmurt, ur ttagadet ara, tzemrem ad s-ternum ciṭuḥ n wudi. S'il te plaît. Jimmy Sarah, sur cette page de notre sœur, elle mérite la réussite. Ṣaḥit a Ǧamila weltma. Ṣaḥit a weltma. Attan tella Jimmy Sarah Cuisine yid-neɣ, tesɛa la chaîne YouTube. Tesɛa diɣ la page-ines i Facebook. Jimmy Sarah Cuisine. Cuisine Jimmy. Tzemrem ad truḥem ad twalim, txeddem leḥwayeǧ lɛali. Wagi ad yettekkan akka s leɛqel. Ur ttagadet ara, xaṭer c'est juste d lbaṭaṭa kan ara d-nexdem daxel-agi, ah. Au lieu ad tt-id-qluɣ daxel n zzit, nekk ad tt-id-xedmeɣ kan ciṭuḥ, ad d-tefk kan la couleur, et ensuite ad tt-nernu ar daxel-ina. Ad tt-gezmeɣ akka, atay. Au lieu ad tt-id-seffɣeɣ daxel n zzit am les frites, ad tt-id-xedmeɣ kan akka. Juste ad d-tefk ciṭuḥ la couleur, ensuite ad tt-rnuɣ ɣer daxel-ina. Hatay. Xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Azul a Ṣaliḥa. Ɛeslama-nwen akken ma tellam, wid i d-ikecmen tura. Ça fait plaisir de te voir. Même nekkini, ça fait plaisir de te voir également. Ṣaḥit a Ṣaliḥa weltma. Akka i d-nniɣ, ad xedmeɣ un tajin s lmergaz. Partagiwet la page-agi, ma ulac uɣilif, akken i d-nniɣ, c'est pas obligatoire. S'il vous plaît. Akken tettwalim lbaṭaṭa-agi, même pas tkeččem-itt tifwin, juste bac ad texdem ciṭuḥ la couleur. Akken i d-nniɣ iḍelli a Ṣaliḥa, c'est vrai, aṭas n wid les samedis qeṭṭun-d akk lɣaci, tteffɣen. D ṣṣeḥ. Nniɣ-d iḍelli, j'ai raté ton live. Beṣṣeḥ aṭas n lecɣal le samedi, ma ur xeddmen ara lɣaci. Voilà, s tɛerraft snat ṭumaṭicin. Mi yeqla ciṭuḥ lebṣel-nni akked ifelfel-nni n ṭerci. Deg aman yeḥman. Juste kan ciṭuḥ. Saliḥa, merci ma chérie, ṣaḥit a taɛzizt. J'adore ta cuisine, top. Ṣaḥit a Saliḥa weltma. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Samia, le portable. Bezzaf yeqreb. Akka ga Ǧamila. Iwa akka, ça va. Yebɣa ad iwet anzaren-is ar daxel, acu ara s-xedmeɣ? Ma ur tettwalim ara akka. Akka. Ça va akka ga Ǧamila? Normalement, ttxezzir ɣer tagga la tablette, normalement, yelha. Voilà. Akka i d-nniɣ, juste kan ad s-nexdem ciṭuḥ, ad tt-id-nduri ciṭiṭuḥ. Mousia, c'est quoi la recette? La recette, nniɣ-d, weltma, d ṭajin s lmergaz. Voilà, wid ur d-yekcimen ara tura, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen à la chaîne-iw, à la page-agi-inu. Akken i d-nniɣ, sɛan ṭajin s lmergaz. Ur fhimeɣ ara, c'est normal, yufa lmergaz. Ur fhimeɣ ara. Mourad Ange, j'adore ta cuisine. Ṣaḥit. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit akken ma tellam. Pour les commentaires-agi-nwen lɛali. Juste ma ulac uɣilif ad tpartajim la page-agi-inu, s'il vous plaît. Akken i d-nniɣ, c'est pas obligatoire, ma yehwa-yawen. Voilà. Ad nɛeddi ad t-id-nekkes. Ad nekkes lbaṭaṭa-yagi-nneɣ. Dagi, ṭajin tlaq-as temtunt, terɣa lfur. Voilà, ad nekkes lbaṭaṭa-yagi-nneɣ. Saliḥa chante. Ur ssineɣ ara. A Saliḥa, semmeḥ-iyi. Ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ. Ur ssineɣ ara ad ɣenniɣ. Ad ɣenniɣ ad tettaḍsam. Ur ssineɣ ara. Voilà, dagi xemmeɣ ciṭuḥ n waman yeḥman. Ciṭuḥ kan. Ad nɛeddi ad s-nexdem lmelḥ. Ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ur s-nettḥawal ara aṭas les épices, axaṭer akken teẓram lmergaz-agi-ni yesɛa, semḥut-iyi, yesɛa les épices, alors ur s-nettḥawal ara les épices ar daxel useqqi-agi. Dagi ad s-rreɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Voilà. Voilà, rriɣ-t-id ar lǧiha-yagi. Nniɣ-d xemmeɣ-as ḥaca lmelḥ akked ifelfel aberkan. Xaṭer tura ma t-nerr dagi, ad ixdem akk les épices-nni yellan daxel lmergaz. Ad gezmeɣ lmergaz-agi-nni en deux. Acu d-tenna Ṣaliḥa? Jamais on va rire sur toi, on n'arrive pas à t'achever, machallah. Xaṭi, ḥaca, ḥaca Ǧamila. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ula d kunemti akk ur txuṣṣemt ara. Ula d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ. D aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ ula d nekk. Ma nwala txuṣṣ aman, ad s-nernu. Lbaṭaṭa-agi, imi tt-id-ssewweɣ i lmeqli déjà, tekcem-itt tiwwin. Ma wiss, tlata tmergazin, rebɛa tmergazin, ad s-txemmemt lbaṭaṭa, ciṭuḥ akka n čekčuka, atan ixdem-d imensi. Ad rreɣ tamtunt-nni ɣer lfur, dayen teḥma-d lfur-agi, yeḥma mliḥ. Voilà. Deg as-rnuɣ ciṭuḥ n waman, toujours aman yeḥman, xaṭer ma tesmamemt-as aman isemmaḍen akken teẓramt lbaṭaṭa-agi mulac ad teggursel, xaṭer tekcem-itt déjà tiwwin. Allah ibarek, tḥercemt irkel. Nniɣ-d, akken i d-qqareɣ kul brid, nniɣ-d llant tid iḥeṭṭḍen yid-neɣ. Akken twalam lmergaz-agi ur t-ssewweɣ ara mliḥ, ha? Qliɣ-t-id kan ciṭuḥ, ad ikemmel daxel-agi. Yalla, ad as-nerr timellalin. Ad waliɣ les commentaires-nwen. Bonne recette, Moussia. Ṣaḥḥit. Ad uɣaleɣ en arrière. Gaya Masilva, bravo Samia, ṣaḥḥit a weltma. Non, Ṣaliḥa, ur seyyaɣ ara. Ad tuɣaleɣ ɣer les commentaires-nwen ar deffir. J'aimerais bien i d-ɣenni. La recette n uɣrum-agi-nni, ruḥ a weltma ɣer la chaîne YouTube. D'ailleurs, ad serseɣ le lien. Ad serseɣ le lien. Ad truḥeḍ, ad tafeḍ, xedmeɣ-tt-id s lfarina, xedmeɣ-tt-id s wewren. Ad tafeḍ la recette i la chaîne YouTube. Ad serseɣ le lien. Wid ur yeẓran ara. Voilà, atan serseɣ-d le lien la chaîne-inu, kcem ar daxel, ad tafeḍ tamtunt xedmeɣ-tt-id s lfarina, xedmeɣ-tt-id s wewren, tamtunt n 10 dqayeq, et surtout i Remḍan-agi, wid ixeddmen. C'est vite fait. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le persil. Wiza Bel. Azul, tu prépares quoi? Azul a weltma, ɛeslama-inem. Akken i d-nniɣ, xedmeɣ-d ṭaǧin s lmergaz. Saïd. C'est trop gras. Non, a gma, c'est pas trop gras. Lmergaz-nni sewweɣ-t déjà weḥd-s. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, juste ciṭuḥ. Imi xedmeɣ čekčuka-nni, qliɣ-tt i zzit-nni lmergaz, ur d-yefki ara aṭas, même pas à peu près une cuillère. Atay acu d-yekkes lmergaz-nni. On a sernu tout à l'heure. Ad ssirdeɣ timellalin-agi. Ad s-t-nernu tout à l'heure. Ad xeẓreɣ les commentaires-nwen. Katia. Mselxir d rrbeḥ fell-am, ṣaḥḥit. Fari, Fari. Azul, ɛeslama-nwen. Ṣaḥḥit a Ṣaliḥa, les brioches, le pain, ad ten-tafem i ma chaîne YouTube. Ṣaḥḥit. T'es la reine des pains et brioches. Ṣaḥḥit. Atan serseɣ-d le lien. Tagi akka d-iḍelben tura la recette n uɣrum-agi. Nniɣ-d a weltma ad tt-tafeḍ i la chaîne YouTube. Atan xedmeɣ-d i ukessar-agi le lien. Ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ. Ad d-uɣaleɣ ɣer les commentaires-nwen. Ad tuɣaleɣ ɣer les commentaires n imezwura. Coucou Samia, ad iɛin Rebbi, ṣaḥḥit a weltma. Akken i d-nniɣ, tella dagi Ǧamila, tesɛa la chaîne YouTube. Ruḥut ad twalim acu txeddem. La chaîne-ines isem-is Jimmy Sarah Cuisine. Et c'est la même chose sur Facebook. La page-ines Jimmy Sarah Cuisine, c'est la même chose. Voilà, dik ad teww lbaṭaṭa-yagi, ad s-nerreẓ timellalin-agi-ni sufella akka. Xedmeɣ snat, tlata, ɛla ḥsab iɛeggalen n uxxam. Murad, anchahitini, je veux manger. Lukan telliḍ à côté, ad k-in-fkeɣ taḍebsit-ik, c'est avec un grand plaisir. Akken i npartaji le live-agi, ara partajiɣ yid-wen ayen i d-ssewweɣ. Mais malheureusement, zmireɣ ara ad wen-id-fkeɣ. C'est quoi les légumes de tajine? Xedmeɣ-as, Saɛid, xedmeɣ-as lebṣel, ticcert, qliɣ-t, ṭumaṭic, ccɣel n čekčuka, ifelfel-nni n ṭerci, yeqla bien. Qliɣ d'abord lmergaz-inu en premier, kkseɣ-d lmergaz, et la sauce-nni n lmergaz teqqim-iyi-d à peu près, ǧǧiɣ kan une cuillère-nni à soupe n zzit-nni n lmergaz, c'est pas la peine ad s-ternuḍ zzit. Mi qliɣ lmergaz-nni ciṭuḥ, kkseɣ-t-id, qliɣ ensuite lebṣel, ticcert, lebṣel, ticcert, ifelfel n ṭerci. Voilà, rniɣ-as lbaṭaṭa ɣer daxel akked lmergaz, à la fin ad s-nernu timellalin. Mi twalam tewwa lbaṭaṭa-yagi-ni, ad s-nerreẓ timellalin à la fin. D ayen yewwa après. Mačči d ayen yuɛren. Tamtunt-inna la d-tewway, tcufu, Allah ibarek. Naɛima, azul, Naɛima. Fari Fari Event, c'est un délice, At Ɛziz, je suis nouvelle sur ta page. Part de Jimmy Sarah. Azul, ɛeslama-inem a weltma Fari Fari, ɛeslama-inem, mreḥba yes-m à la page-inu. Yasin, ṣaḥit i Jamila, Jimmy Sarah Cuisine. Azul a Naɛima a weltma. Naɛima Xerrubi. Tu nous prépares quoi? Ah, t'es en retard a Naɛima. Tura qrib ad ssexsiɣ. Xedmeɣ-d un tajin s lmergaz. Atay. Llant les pommes de terre daxel. À la fin nniɣ-d ad s-rnuɣ timellalin. Iḍelli terratiḍ le live-inu, ass-agi terratiḍ le live. Acu txeddmeḍ a Naɛima? Ha? Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman yeḥman. Lbaṭaṭa-agi nniɣ-d lliɣ qliɣ-tt ciṭiṭuḥ i zzit, tzemmurt akked d wudi. Ṣafi, tewwa kan nnefṣ tiwwin. Ya lbaṭaṭa-agi tettewway vite fait. Ad s-nernu timellalin. Ad s-t-id-xedmeɣ amekkan. Win yebɣan ad s-yernu timellalin, c'est pas obligatoire, hein. Akkagi s temtunt. Un délice. Ad s-d-rnuɣ tayeḍ dagi. Voilà. Oui, il est très très bon, le plat-agi, Naïma. En plus, mačči d ayen yuɛren, dqiqa t-id-txedmem. Bellaɣ Yusef, azul a gma, ɛeslama, ɛeslama-inek à la page-inu. Atay mi wwant tmellalin-agi-ni. Dayen sexsiwet-as. Fari, miam miam, ça donne envie, bṣaḥtkum. Ṣaḥit a weltma Fari Fari. Ṣaḥit a taɛzizt. Nniɣ-d akka gar, nniɣ-as-id tamtunt. Yelha Murad, oui, yelha i Remḍan, ih. Voilà. Après, tzemrem ad t-id-txedmem akkagi, ur s-txeddmem ara lbaṭaṭa ar daxel. Ad txedmem juste ccɣel n čekčuka, ad s-terrem lmergaz-agi, ad s-terẓem timellalin akka, ya d-teqlum les frites, ad t-id-txedmem à côté. Ṣafi, ad accompagnemt le plat-agi akked les frites. Nekkini rniɣ-as-tent ar daxel. Win ur yeẓran ara, win i d-ikecmen tura, atan j'ai épinglé la chaîne YouTube-inu, ad tkecmem ad twalim d acu xeddmeɣ, ssewwayeɣ un peu de tout. Xeddmeɣ les gâteaux, les plats, xeddmeɣ aɣrum. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a weltma Musya. Voilà, tura mi wwant tmellalin-agi, dayen atan déjà la ttewwayent. Atay. Mi wwant tmellalin, dayen yewwa. Ad sen-nsexsi. Ur bɣiɣ ara ad ken-ṭṭfeɣ yid-i alamma d wwant tmellalin-agi. Sauf ma tebɣam ad teqqimem. Ad ken-id-sqerbeɣ ad twalim. Nniɣ-d nekkini rniɣ-as-id tamtunt. Nniɣ-d lmergaz yesɛan mliḥ mliḥ le gras, ad teqlum qbel, iwakken ad d-iffeɣ, ad d-ikkes akk le gras-nni yellan daxel lmergaz. D wamek ad txedmem daxel la sauce-agi. Xaṭer lukan ad t-neqlu kan akka, neɣ ad t-nerr directement ar daxel n čekčuka-agi, lmergaz-nni ad d-ifk akk le gras-nni. Voilà. Nekkini ihi ad ken-ǧǧeɣ, atan le tajin-inu yewwa. Tamtunt-inu la tettewway i lfur. Atan. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen-id. Atay. Attan lbaṭaṭa-nni. Daymi i tt-id-qliɣ i wakken ad ɣ-id-texdem akka ciṭuḥ d tazeggaɣt. Maca ad teqqim kan d tacebḥant, en même temps ad ɣ-id-tefk le goût, c'est mieux. Gezmeɣ-tent akka d timeqqranin. Qliɣ-tent-id ciṭuḥ n zzit n tzemmurt akked wudi. Ma ur tebɣam ara ad s-ternum lbaṭaṭa-agi ar daxel-agi, xemmemt-as-id les frites à côté. C'est la même chose. Ihi, a wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. A wen-id-iniɣ bon appétit à tout le monde. D tawḥida Ǧamila, ṣaḥit. Saliḥa, super. Bon appétit. Merci, merci a Saliḥa. Ṣaḥit imi teqqimem yid-i ɣef lpartaj-nwen. Tanemmirt a Samiya. Merci, ṣaḥit a Malika Wanas, ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit imi teqqimem yid-i, a wen-d-iniɣ bon appétit, ṣaḥ imensi-nwen. Ṣaḥit imi teqqimem yid-i armi d tura, lpartaj-nwen, les commentaires-nwen lɛali, les cœurs, les j'aime, ṣaḥit. Aɛṭiken ṣaḥa. Allez, ǧǧiɣ-ken di lehna. Nniɣ-d la semaine ur d-xeddmeɣ ara les lives. Ad twalim. Nniɣ-d la semaine ur d-xeddmeɣ ara les lives parce que d taxeddamt. Ḥaca les samedis akked les dimanches. Le week-end, ssiɣ ad xedmeɣ. Mais c'est pas facile. Le samedi, akken i d-tenna Ṣaliḥa, neɣ Ṣaliḥa, aṭas n lecɣal, entre lqeḍyan, le ménage, nexẓer quand même ciṭuḥ axxam. Ad ɣ-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa kan d ayagi. Ahat izmer lḥal mercredi ad xedmeɣ une demi-journée, izmer lḥal ad xedmeɣ un live tameddit, ncallah. Mercredi vers la fin de journée. Ncallah. Akka, ǧǧiɣ-ken di lehna. Allez, bye bye. Ṣaḥit.